Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at China at agatoge garaw. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday to my father Dominador Mendoza, ti inanama Alicia Isabela, from Love Leia, Krabahal. Shout out ka ni mother ko Emelda Pedronan from Pix Pedronan. Rad's Works family, katrabahwak Ada Willard, Etong, Jojo, Janjan, Tomas, JR, kastamat da Dante, Anot, Eric, Obbo, Kuse, Dinan, Kenneth, Ruel, Dave, Along kan Ryan, Jo Marie, Uncle Ramil, Kuya Ronnie kan Marvin from John Mark Dinero. Lakay ko ani Ronald Binalay kan anak ko ani Matmat from Catherine Binalay ti Kuwait. Shout out pa iti Rubio family ti Rojas Isabela from Manny Rubio ti Fort Mac, Alberta, Canada. Patrick kan Aris Jonyo, Ricardo Pico kan Ikong Pico from Edgar Jonyo ti Kabaruan, Urdaneta City, Pangasinan. Alamo Maliaga Lagimon family kan kakabagyak di Tabisago Apari from Kuse Maliaga Alamo ti Kaagaman Apari West, Cagayan Valley. Erickson Concepcion ti Rizal Santia from Jerwin Santos. Roslyn, Engelbert, Jobert, Novelita Hakuben, Alexis Braille ken MJ Hakoben from Josephine Hakoben ti Dubai, UAE. Makablaawan pa ni Charlie Hakuzalem, Alan Apolonio, Tony Alexander, Analisa Kripo,
Jogan, Jelly, Inang Nenet, Kulas, Angelica Fabro, kan Vincent Fabro, from Liling Apolonio, Titurod, Santa Cruz. Shout out pa'y kada Lilibeth Darwin, Berlin Ancheta, Flori Castañeda, Manuel Angeles, Susana Flores, Rosetta Ramos, Belinda Ramos, Susan Ronquillo, kastamat ni Joy Narido, Leonora Bautista, Linda Pasion, Jasmine Rivera, Ana Delfin, Emelda Velasquez, ken Domilin Miguel. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni China. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Kastamatan dagiti padak ana ayat amang tartarabay kadagiti baro nga upload dito YouTube channel yu. Saan apanang pasablog kada kayo ngam dito'y lugar mi pag-aayat milagta dengdenggan da iti adrama. Kastamatan ti daduma pay asigod ama ipatpatangatang iti radyo. Adayo ang makaliwliwa ken pakapidutan iti adal dagiti adrama ngem dagiti agdama amang mangegan amay patpatangatang iti radyo. Ilingad naklatan iti nagan at China manang naipasngay ken dimakkel dito ito gegaraw. Dua kami nga agkabsat kani manong ko aluwi ngem dalolo ken lola min tinapuutan mi anang padakkel kada kami. Tasigun kadakwada nagsina dagiti dadakkel mi, idi babasit kami paylaeng. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasarita akmanang, taamok apakapidutan daytoy iti nabalitukan nga adal, nang runa dagiti kapatadak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apangita ka lang nga sumangpat. Rabiin. Awit ka di pa iti estudyante ti kasta? At na kami nag-birthday ka adalak manong. Isarapan kami iti balayda. Sansanam mo ti rabi nga agaw awid. Day tanto mo't namin makibarbar ka dati amom. Saan mo't manong? Anya saan? Ado ti mangibagbaga kanya kakanayon ti panagkukuyog yu kadagiti barkadam. Intun kwan sabalin ti nasumok yu. Manong? Di ka lamaasyan kada lolo kon lola. Kanayon da madandanagan, no kasta marabyan kang agawid. Apay ngamin aya pagdanagan dak. Kan may sa, awan mo ti madingar aramidek. Siguradom lang, China. Kundi mo baybayan ti panagadal mo. Amo mo't adalolo kan lola lang ti mang subsuporta ka data. Sipod pinanawan data datatang kan nanang diti puderda. Wen manong, di ka kadiagdanag. Diyak baybayan ti panagadal ko. Sobra absamot tan tinagong-ungot iti kabsat mo uluwe, apok. Asino mo ti sana makaungot kan kuha na lola? Kanayon na rabino agawid, bimababayan. Hanggang binagbagaamlat ako mamot tan apok. Kastamot ti naramid ko lola. Hanggang maminsan pa yung aramidan na ti kasyay. Jack amon na niya ti maaramid ko kun kuha na. Dilagbayin kada kayo kun ni lolo. Bayamon apok, tinapatag. Di na baybayan di panagadal na. Tapno adan tumot na saya at amasakbayan na. Rumbang lang lola. Tanawan kayo ko ni lolo. Ang mga nadda kami iti kalsadang agkatang-katang. Gapo iti panangabando na kada kami dagiti dadakkel mi. Apok, lipata mo tinapalabas. Tinapatag, anda kayo iti kabsat mo iti puderme. Kat saan da kayon to Apolos abaybayan.
Karamihan sa mananasimang padya apong ababae, bakit? Huwag nga, Rod. Di tapaykit din na uray asimang paut. Isuan ni Manong natin ang uray kun kuana. Ay, kat sigurado man nga Roden, anak ang iti sa ukan ni Manong na. Isu nga Rod ako na kaniluwe. Adi na lablabsan nga ung tanjay adin Amang ano agrebilday. Isupay, tadaganas na nga agrebelday. Katadamat kan kuanan nuday tatikayat na. Adamat na kamlan. Nga maging gangarod iti mabalain. Tantanagan tayo ti agsaukan kwa na. Tapno saan na makapanuno titi maday lakay. Sinapok. Apaya di ka matagtagaray. Masuro na kamin ko ni Manong Lola. Kanayon nga gungat kanyak. Kat di na kamutungtan ka. No awan ti madi nga inaramid mo. Para na panak lang mat naki-birthday. Agungat adagusan. Di na nga min kayat amarabrabyan ka di tadalan apok. Nangrunak at babae ka. Habang ano anya ti mapasamakan ka. Lola, dakila kon. Kabaala ko na salwadan ti bagik. Saan ako nga ubi nga basit. Para iti pagimbagambot laang ti pampanunuton ti kabsat mo apok. So adi mo kumabot gurguraan ni Manong mo. Jack ilibak ang naasamak ang makibarkada idi agtutubo akpay manang Emmy. Banag akanayon a pangungtan kanyak ni Manong ko aluwi, gaputan na labas mo ti kinaistrikto na. Pasaray ag sakit tinagam ko no kasjay akaungat na. Ngam kanayon mo't nga ipalawag da lolak, asaan la akayat ni Manong ko amasayang ti sakripisyo da amang papaadal kanyak. Ugali kon asaan akasarsarita ti kabsat ko no kasjay apagong tanak. Banag akanayon mo't ababalawon kanyak dalolak. Jack nga rod kaskaso ti pamagbaga ni Manong ko aluwi, kat aramidek latta ti kayat ko no mawaya anak. Apay nga, di mo't larumwaran iti silid na ni China, bakit? Di mo't adda klase na ita. Napan ko kinita itay iti silid na. Madi ka no tirik na iso asaan ama panag-eskwela. Nay, apay, masakit aya. Agkakapsot ka no nga rod. Mga no nabannog ka no idikalman, taado ti inaramid na iti pagadalan da. Kasta aya. Alakot, may ba ang marod nga ginanaa? Inton bigat tulang na sumrok iti pagadalan da. Ay, Nay, apayan, nagunagmatan na ita pa nagsinaay mo. sa bali nga minti madmadlaw ko lakay. Kadagiti naglabas nga aldaw. Kasla nagbaliw tila nga ni China. Nay, anya ti kayat mo asawan, bakit? Ay, bayamon tinaibagak. Siya kon ti makaamo amang panagnag, nupod no ti atap ko, wano saan.
nga aldawan adi ka sumsumrag apok. Apay, anya ti mapaspasamak ken ka. Awan lola. Madipay lamin tirik na kaging gaita. Apay, anya aya ti marikriknam. Ay tinasayat, mapantalagan iti doktor, tapno mataming ka na imbag. Lola, Nalagpulos ka, mapantang pa doktor. saanan lola? Ay, kasano nga ron ang maagasan nga itarikriknam? No di mo mo't kaya ti mapanag pa doktor. Saanan na masapon lola? Aam mo kunti amin. Anya ti kayat mo asawa na paok. Lola, masikugak. Anya, masikog ka kunam. Pudno ka di day nga ibagbagam China. Uwan lola, idi pa'y napalabas abulan nga mo kang dadagsanak. Diyak impudno kada kayo. Takinasaritak pa'y tinakasikog kanyak. Sino nga ron day ta lalaki apok? Ala, ibagam kanyak. Kabarkadak lola. Anda na pasamak kada kami iti na minsan ang nagiinom kami iti balay ti may sa agayem mi. Kat, amuna na masikog ka. Anya ti kunana. Manipod na mo na masikugak. Saanan ang nagparparang iti pagadalan lola? Nadamag ko langan anapan kanun iti sabali a pagilyan. Iti ayan dagiti dadakkel na. Ay, oo na yan. Kasano ka nga rudan apok? Pakawanan dak lola. Basol ko. Isarumbang lang asyak tag sa gaba. Lapasag lang dahito a semestre. Kalpasan na. Agsardengak tupay laang. Huston to ti panagpas ngay ko. Ay, anya mo itong tinagbalin agasat mo apok. Ala, adaditan. Nga may salang tikindawakan ka apok. Anya dahita lola. Di ka agpanunot iti madi, kontra di ta si kugmao. Uwan lola. Ipas ngay ko ti anak ko. Uray awan bigbigan na nga ama. China, pudno ka di timbaga da lola kanyak. Masikog ka no? Pudno, manong. Ayan ti lalaki ang nakasikog kang ka. Rumbang lang nga takdaran na tinaramid na kan ka. Awanan iti pagilyan tayo. Napanan iti sabali a pagilyan. Daitan di kanayon nga ibagak kan ka edi. Saan ang nasaya ti babae ang makibarbar kada kan kanayon ang marabyan nga agawid? Anya nga ita? Daita tinaganap mo. Pasensya kan manong. Diyak mo't amo nga agbunga tinaminsan na panakailawan mi. Anya nga ita? Adapay nga rodropam nga isarang mo kada lolo kon lola. Itilaksid dagiti inaramid na kadata. Kastapay ti insubad mo kada kwada. Di mawatak mo to niti pamakawan manong. Kasanong daitan? Adaman mainayonan a panunutan da. Awan mo trabaho mapang suporta mitagbalin nga anak mo. Sana bale, apaman ang makaanakak. Agsapulak to iti panggadak. Tapno da pang suportak iti anak ko.
iti bagayo kanyak lolo, lola? Mabalin mon apanaw-panawan ti anak mo, China. Hanya ti plano mi ita, apok. No kayat sulakit di nga iwanan ti anak ko. Kayat ko kumati agsapol iti trabaho, lola, lolo. Ano man niya ngay atrabaho ti master kam, China? Kundi ka pa imot nakaturpos iti panagadal mo. Kumporme ditan lolo. Basta damat gadak para iti anak ko. Ay, Napagnubuan mi kan ni lolom. Apagtuluyan da kalaangan iti panagadal mo, apok. Tapno makaturpos kamot laang. Anya? porno ti imbaga ni Lolam, China. Agtuloy ka nga agadal, kat da kami kan ni Lolam ti mangtarakan iti anak mo. Agpayso lolo? Lola? Ay na, agyaman ako na kada kayo. Kailala nga no di ka makaturpos, apok. Kanyang itagor ore ang masakbayan nyo iti anak mo, no di ka agtuloy nga agadal. Iso abayat akabailan mi pa'y kan ni Lolam nga aywanan ti anak mo. Kan kabailan da ka pa'y apagadalain, agtuloy ka nga raw da apo. Ngam ikarem, nga ipamaisamon ti agadal. Nalikson kamot nga tan, iti napasamakan ka. Di ka agdanag lolo? Lola? Aramidak ti amin. Tapno makaturpusak matlaang iti panagadal ko. Nagpasngayak abalasang, tadinakmat tinakdaran tinakasikog kanyak manang Emmy. Jakmat kayat nga ikamat ti bagikan kwa tamalaksid nga agpadak mi anabartek idi adda pasamak kada kami. Kala at payan anapan iti sabali apagilian, apaman anaamuan na amasikugak. Nalaos ti pungtot kanyak ni Manong Louie. Idinto taawan apulos ti pamabalaw anang ngagko kada lolo ken lolak. Nupay kasta, nagpakpakumbaba aklat ta. Tauray iti anya nga anggulo, agdadata asyak ti nagbasol. Idi mabalinkon ang mapanawan ti anak ko, panggap ko kumati agsapol iti trabaho, tapno adda pangalaak iti para kada kami manang. Ngam kinasarita dak da lolok, apagtuluyan da kano nga agadal, taisuda kano ti mga awir iti anak ko. Napalaos ti ragsak ko iti daydi akanito manang. Tadyak ni namnama nga iti likudan tinaaramid ko abidtot, maikanak pay laeng iti gundaway a makapagtuloy nga agadal. Kumusta ti panagadal mo, ading? Nasaya at matmanong. Medyo maikawak lang basit, kapo iti panagsardeng ko idi. Gagangay day ta. Maragsa ka na kadin ko, takas makita kat igagaid mo itan ti agadal. Para iti anak ko, kan para kada kayo kada lolo kan lola manong. Amok ti adun a sakripisyo da kada tanga agkabsat. Iso ngay kagkagumak ti makaadal. Tapno makasubadak tumot kada kwada. Napintas day ta ka panunuta, mading. Isudatin ang ibakla iti obligasyon dagiti naganak kadata. Katrumbang lang nga may paayan tamot iday tinamay, bayat as ibibiyag da pa'y adwa. Wat nga rod manong, mababainak pa'y nga rodan. Taamok ang mabambannog da pa'y ang mga awir iti anak ko. Pan nakaliwliwada mat kit iday tan aading ko. Kan kas makitak, kas lasim marantada pa'y idaadan ubing dito'y balay.
Kasta ka di manong. Ay na, sapay la ko mata umatidog pa iti panagbiag da lolo kan lola. Tapno mananamdan to pa iti panagsubad ko kadakwada. Gapu iti ado arigat da kanya. Nabiit mo't anak kasapol iti trabaho ni China nga apo ko tabakit. Katortorpus na laeng. Kasano, kat saan ba't anagsarsardeng anagsapol manipod nagturpos? Magagaran ang makatrabaho. Tapno anda kanumot maitulong na kadata. Akas ka ni Manong na. Ay na, no saan tamot atartar kagayan asubadan dati impay takadakwada nga agkabsat. Di napatag, nakalpas na nga agpadpada, kun adan natalgad at trabaho da. Day tamat ti kanayon ko nga ibaga kadakwada, lakay. Ngam naragat da makatulong kadata. Kaya't natakano nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Kabayatan as ibibiyag tapay nga agpadpada. Ay kat pagyamanan taano kasta ti kapanunutan da nga agkabsat. Ay, kunaklakit din no saan ang makaturpos ni China gapu iti kinabayang gudaw na. Naimbaglaangan tanagnakam idimpas ngay na ti anak na. Kaasi nga ron iday. Nang rona kat saan at tinakdaran ti lalaki anak kasikog kankwana. Hanggang tayo kunada nga rodain. Amin apagtang at tagapuna. Kita man ita. Kabailan nan nga ipaayan ti anak na itinasaliwanwan apa nagbiag. Tadakkel ti sweldo na itinastrikan na apanggadan. Alakit agawaan da karod nga agkabsat timang tunoy iti arapaap da. Aging nga adda tapay abiyag amang suporta iti amin nga arapaap da nga agkabsat. Manong, ada ko maiyuman ko ken ka. Anya day tading. Kaya't ko kumati mangala iti kondo iti syudad. Mayat day taplanom. Mangrugi kan ni aginvest, bayat adi pa agad adal ni baby. Wan nga rod manong. Kat inton dumakkel, no kayat nalakit di ti agadal ijay, di adan madadaan apagyanan na. Ni, nasayat nga agpaiso day ta na panunot mo China. Inton makagata nga, kaya't kumot nga ipasyar da lolo ken lola ijay manong. Mabalinda ti agnad ijay ti sumagmamanong aldaw. Kaya't ko nga ipasyar ida, aging ga akabailan da pa iti agdalyasat. Amamading, jak pulos na panunot ni agbali na kastoy ti biyag mo. Iti laksid ti ado ang nagdalanam. Ita, mayatan ti biyag yung agi na. Sapay ko matadumtang tumatan ti talaga anay taniparaken ka. Daytay si pupuso ang mga klon kada kayong agi na. Jak pa'y kat mapampanunutan day tamanong.
Si kakit di Ha? Mabalin mo ti mga sawa manong. Ta siya kun ti makamo kada lolo kan lola. Panawon mo tap no maadaan kan iti bukod mo a pamilya. Sigurado ka, ading? Wan manong. Tapno at dan tumutan ka anakak, akad ka doon ni baby. Lolo, Lola, agsagana kayo, tamapantayon to iji syudad. Lay, anyate kuwan tayo ujay syudad, apaw. Huwag nga road. Anyaya tinaknakan mo nga ubeng. Takala at akayat mo timapan iji syudad. Ngarod Kayat kayo nga ron nga ipasyar. Tapno mabaliwan mo't ati aglawlaw yo. Manya kalakit din aya apaw. Kontento kamin kan ni Lola yaw. Lakay kan bakit kamin. Saan na masapol na itangay bagbagap. Apay, di yo kayat makita ti ginatang ko mabalintay to apag naadan? Anya, apay apaw. Kimatang ka iti balay mo iti syudad. Wan lolo, tapno inton agadal ton ti apo ko yo. Ijay kayon ton nga agnaad. Kastaya. Ay sos, kabailan binto pa'y nga tapok. Un nga agpaisaw. O siyempre mo't lola, lolo, napigsa kayong tupay. Mabalin nyo payabantayan di apo ko yun no agbasan ton iji Manila. Anya, Di kay agdanag, tayalaan kay to itikad kadwayo. Jay pulos asaan kayo amarigatan. Kayat ko, agrelax kayo iti kaaddayo iji syudad. ay una yan. Ay na, nagsaya at katabiyag daytan nga apok. Rumbang lang nga ipaay ko dayta kada kayo, lola. Patmatgan kayo unay kan ni lolo. Katno saan aga po kada kayo, awan kami kumakan ni Manong iti kastoy akasasaad. Nagasat kami mat kan ni Lola yaw. Takas ka na kayo titinagibi nga apo ko may. Limakal kayo anasaririt kan nasaya at ataaw. Imala kami matla kada kayo, lolo. Lola, napadakkel na kami anasayaat. Iso anasayaat kami matatat tao. Ay na, China. Maragsakan kami kan ni Lola yo itinagbanagan yung agkabsat apaw. Itilaksid amin anak dalanan niyo. Nang runakan ka, nagbalin kayo anabaligay. Saan kami anapaay ititarigagay may makaturpos kayo adua kat sumaya at tibiyagyaw. Bigbigan mi nga utang anay bag-anakam kada kayo. Tikastoy akasasaad mi, lolo, lola. Iso na naman nyo mo't itatibunga ti ado a sakripisyo yo para kada kami. Patpatgan kayo unay, lolo, lola. Inabandonada kami man dagiti dadakkel mi manang Emmy. Saan da kami mat abinaybayan da lolo kan lola mi. Nagbalinak man asukir kan sakit ti ulo ni manong ko iti kinaagtutubok. Nagbanagak man na balasa nga ina. Naragsakak latta. Saan agapo ta napasaya at ko tibiyag ko. No dikat mariknak tinalaos a panangipatag kanyak da lolo kan lolak. Kastamatan ni manong ko. Makunaman abidot ti panagbalin ko nga ina, jak pagbabaw yan. Gaputa ita, adda nakadungdungo kan nakasingsingpat nga anak ko,
nga isuti kang runaan aliwliwa da lolo ken lola a nakautangak iti amin asagsagrapek a kinarangay ita. Agpada kami kani manong ko aluwi a may sa ti tarigagay na. Ti maparagsak mi da lolo ken lola, bayat a napigsada pay laeng, kas pang subad mi maten iti kinaimbag, ken iti aminen a naaramidan da para kada kami. Sapay la ko mamanang ta nakaibati iti nabalitukan nga adal ti innak insalaysay, ket agyaman ak unay kada kayo. Toy pagayam mo, China. China, pagayam ko. Agyaman ak matunay, gapo iti panagtalek mo iti dayta programa. Kasko na ti kaadwan, amin apasamak iti biag ti tao, adda makagapo. Kasta ti kayarigan ti nagbalin apadas mo. Pudno a nagbalin ka asukir, nagbalin ka abalasa nga ina. Ngam amin dagiti nagdalanam, isu tinang muli wano nang binurken ka, tapno agbalin ka anasaya at atao. Dayawon kayo nga agkabsat, gaputa amuyo at alyawan tinagtaudan nyo, kat dagita agaladyo ti agbalin at tulbek, tapno ad-adapay nga agbaligi kayo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isu